Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kubweralo ndi tsiku loti tidzapanga phwando kumeneko. Osati kuti ndikungobwera iya. Nanuso akudomasi chimodzimodzi, nasawa chimodzimodzi. Tikamapanga phwando latulo ndikumaona kuti tikuyenda bwanji. Koma kutsiku la lero pomaliza kutsiku la lero chifukwa tayenda mtunda utali. Tinene kuti achanko sindi kuti ndalama zimene zindi ndalama za fundraising no. Za fundraising tinena bwino kuti okay. Endi tibweraso kusukulu kwanuko kubwera anthu kuti adzatiuze kuti mwana uyu zona, mwana uyu chimangophuta mowa, uyu atayima pambali adzatiuza. Ndiye ino achanko tiupatsana 1 million yoti mungobwera Fanta. One million imeneyi ndiyoti mungomwera Fanta. Adomasi sitikupatsani. Adomasi tikupatsani palibe kuti tikondera iyayi. Adomasi so ndikupatsani 1 million. Sikomo I know kuti tatopa. Nasawa sitikupatsani. Okay. Anasawa tipangaso chimodzimodzi. Sirisiyanitsa aliyense akhala ndi 1 million. Mundimvetsetse. Timvetsetsane kuti timalize. Ndalama imene tikukupatsani panoyi. Mundimvetsetse. Ndi imene tayendera uko kudzafika pano. Si fundraising ayi. Fundraising ndikubwera Saturday kapena Sunday limene andiuze tsiku loti ndibwere ndiye ndidzakuuze nino china chilichonse imene tiyendere. Ndipo ndalama yanuyo mutipatsa atsogoleri akumana ndapa musi ajana ndipo mutengeretu singongole. Akunasawa tili ndi bwana lindani yawo amenewo atumi ndi amene muwaone kumene kuti okay ife bwana watundu uyu osakangana so tikamachoka pano tonse magalimoto mwathu amene bwana magalimoto enaso uko wachipani nde wakwiya Sigo. Abo jibani tabwera ndi magalimoto athu. Tikachoka pano kuchipani tikwera magalimoto athu. Tizienda basi tizienda. Ife ndi makolo sitirafuana zambiri. Akuchipani tichoka limodzi tonse pang'ono tizipita. Eya koma titane ndi ana kuti anawa adzipita. Akulichoni. Ife at DPP wing kuchansa college kuyunima tikuti ndife okonzeka kuchoza chifanizo chaboma chimene chilipochi. Ife tavutika anthu ya Itali ine kwathu mkusongani mene timabwera pa first year ndinakwera 500 kuchoka kusongani kubwera mu campus mtauni panopa ndimabwera 25 kuti ndinyamula ndikatundu 5000 ndifanya kuti boma lilipo lichifanizo chaboma zinthu zingokwera opanda
programs anzelo panda ndondomeko za nzelu kuti ife ngati ana skulu tizisangalala. Ndiye ife ndokonzeka ngati ayunima DPP wing kuti chifanizo cha boma ichi chizipita kumene chinachokera. DPP oye! DPP oye! Ifenso ndio tokoza a National Director of Youth for cha program imene kuti tipempesa ndalama kuti muthandizile ophunzira amene tikuvutika njira zosiyana-siyana. A director Honorable Norman Chisale kuti zikomo tikhulupirira kuti mulithangatira mwamva kale kuti ndiwo sizikupezeka tikakhala tikusambira safu pamuzi pano. Tikukhulupirira kuti muchitapo kanthu mmene munga mwayambira kuti DPP ndi chipani chokonda achinyamata ngati ife. Boma ndilapita usati chifanizochi anatayilira ndiye tulotama sana satengela gudutu pa 16 September izi zikutoka. Kumene kakati kunokozela kuti tsiku la lero tili kuno kusomba kumene kuchitika ndipiti omwe cholinga chake ndikumeza ndalama zothandizira achinyamata amene ali kuma yunivesiti osiyanasiyana dziko lino. Monga tafotokozera kuti katibwera pano tabweranso ya olemekezeka bange 1 Mike Change. Mina Mike Change mina majiona kwa chifunika chotani kuti inuyo ndipezeke tsiku la lero malo wanu kwenda nawo ulendo umenewo. Tsiku la lero ndi tsiku lofunikira kwambiri. Monga mmene tinanenera kunena kuti panopa chimene tikufuna kuchita chonena kuti chipanichi anthu azidziwa kuti chinaliko chilipo chizakhalapo. Komanso tikufuna taphunzitsa achinyamata kuti tikanena ndale kapena tikamapezeka kuti tili malo ngati akulenga kapena ukayima mabodi apo sitimayima ndi cholinga chokambirana upandu kapena kungozuka kuti tizisusa yani, koma timafuna kuti anthu tisawuza tikuwakumbutsa kunena kuti tikayima kapena kuti tapita pabodi apo kapena tabwera choncho timakhala tikuwakumbutsa anthu kuwawuza kunena kuti misonkho imene amadulidwa akamagula shuga, misonkho imene amadulidwa akamagula mchere, misonkho imene amadulidwa akamagula china chilichonse ntchito yache ndiyoti zikapanga kava kuti zinthu zisakwere zikhale zosika mtengo. Ndiye mukationa amene tabwera chonchimo tikufuna tawuza anthu kuti azidziwa kunena kuti tikabwera pano sitimabwera kuti tisokoneze yani. Ngati mmene muonera pano mukayang'ana mbali ali pamene mumuona atenga china chilichonse ngati mukayang'ananso mbali aliponso amene mukumuona atenga china chilichonse ngati khani imene tukambirana pano ndionena kuti zinthu ziko muno sizikuyenda bwino zisinthe. Boma lalephera bwanji, lalephera kuti yang'anira chifukwa chani silinganamizireso china chilichonse fuka pali ndalama zimene inu mukamakagula shuga mmadulidwa songo amene mmadulidwa kumene kuchauchi umayenera zikapanga kava zinthu zina kuti zisakwere mankhwala mchipatala apezeke koma misongo ija akuitenga mambo parliament akudandaula kuti zitukuko zonse zimene zanenedwa musona ya president kulibe olo iliyo moyo wanu kumvamani olo antena zikolosera wawo wakomeleza kuti bwana ripoti limene mukulandira parliament lokuza sona chilichonse kulibe. Mina amafotokoza kwano lero amene tili kuno kuzomba mina mapulani ena ndiona apita chitsogolo mukamukupiranso mina mandela ena aziko lino mpaka shosai mapulani amene wa tisungulira dziko la Malawi lero liso tigawaso mabaleta tikanena kuti tigawa mabaleta sikutiso tikungonena ya tigawa mabaleta aliyense amene mamuona avala mabaleta tiyenda nsanje mutitima anthu tenga amene ofikira wina aliyense petu funa tawuzeso achinyamata siutenga ukhawi ya chikwanje ntchito yache ndikudulira mtengo koma mtengo ukaudula opanda chilolezo umamangidwa. Chikwanje ntchito yache sikukhabira munthu ukazikha pasolo iwewemwe chikwanjecho umamangidwa chifukwa iweyo pamene ulipo ni munthu wa Mulungu ni munthuso wa boma ndiye olo kuti umwetameke kosafa boma nimakutani koti nimakumanga. Ndiye tikufuna tawuze kuti zina asamagwiritse ntchito yosatani yosayenera ya chifukwa chachalo mundaona pamene pacha ndinanena kuti chimwendo ndikumana naye mulimi chifukwa chonena kuti kutenga mkono kumenya ndira chimwendo panja palingi ni mulandu koma mulingi zonse zimatera muti zimatera momo kusonyeza nati ziko la tuli la malamulo lakhalidwe koma anthu ena akuluakulu osaziwa kuyendesa ziko lino mmene alilepherera akulisokoneza
chida china chilichonse akuchigwiritsa ntchito mosatani mosayenera. Nde munthu ona tizungulira dziko la Malawi kuti achinyamata anzathu tiaphunzitse zimene zichaziti. Tathokoza kwambiri amene anali abambo 1 Mike Senje kufotokozera za ulendo wa lero komanso kupita chitsogolo anenetsa kuti ntchito yachikwanje sikukhamira munthu ayi chifukwa mumamangidwa. Akuti lero kuno kuli kwa mabaleta komanso kulikonse kumene kuzipitidwa azikhala kugwira ntchito imene yeyi. Makoma nonse tikhati kubweranso ndi mulendo wina mukhale pomwepo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.